Awle, Papa Nunu Official episode thara thlirtuhai popo ka lo lawm lut cheu a, ditsakna chibai insang tak kong buk hmasa cheu a nih. Tuta ṭum hin hrietzingna hla mawi le hlu tak el Muolhoi khuoa cheng lai mek Pu Lalkimlo Bungpuiin a i phuok le a i ziek suok ngat, tulaia hla thar inlar em em le hriet hlaw, chu chu ei hung react tum ding a nih. Chu hma chun a hmasan fam ta Zothiengpui Zate chanchin tlangpui hung suklang ei nuom a. Nunghak Zothiengpui Zate hi naupang Sunday School a um laia inthok mi bengvar em em le Sunday School ṭhuoituhai inza mi tak, Pathien ṭi mi le biekin inkhawm taima em em a nih ti chu an ṭhuoituhai inthoka ei hriet dan a nih. Inchukna ṭha lem beiseiin nu le pahai le inrawn tlangin North East huopa institution ṭha pawla hriet lar, chutaka chun admission hai thawin an chuk a. Hi an chuk lai mek hin vangduoithlak takin fam a lo chang ta a nih. A pa Pu Lalzakham Zate hi engineer a na, Panchayat and Rural Development hnuoia assistant engineer sin thaw lai mek a nih a. Chun a nu Pi Khawlnei hi high school-a assistant teacher sin thaw lai mek a nih. Nunghak Zothiengpui Zate fam a lo changna hin Muolhoi nu le pa, nunghak tlangval le a ruol dit um takhaiin nasa takin an sunpui a. A ruong vui liem ni khan Muolhoi khawtlang a ngui ruoi el a nih. Zothiengpui Zate hi chatuon rama hadam takin lo chawl ta sien la khawm, ama hrietzingna le a hming chawi ta lo dingin ama hming liu liuin a nu le pa hin in ropui tak el an bawl a. Chu chu a hminga Zothieng Run tiin an inbuk nghe nghe a nih. Hi vawisun April ni 19, kum 2026, Nunu Papa Official Channel-in hlutsak takin a mi hung kan hi kan lawm em em a, hun hmasa taka ama chunga kan lawmthu kan hril a. Chu ruol ruolin kan naunu kum 2025 August tarik ni 30-a vanram tieng a mi lo inlawisanna thu le inzawmin, ama in khang anga vanram tieng a mi inlawisan hnung hun ka lungrila hin ama hrietzingna le ka hmangaizie suklangna in hla siem ka tum lai zingin, ṭawng tieng panga hausa deua ka ingai Pu Lalkimlo ka phone a, hla ka siem tuma nangin ṭawng rem dan hai, thil rem dan hai i mi rempui ding ti thu ka hang hril an le ama in, hla ka siem ve an nawm, ka hmangai em a, ka ngaina em leiin hla ka lo siem ve a nih tia. Chu chu a hla siem chu mi hung thawn sin la ka tia, mi hung thawn a, ka zuk tiem khan a mi run khawp el a, ka lungril a suk lawm khawp el a. Chu phing chun keiin a hranpa taka hla ka siem khawm a ṭul chuong naw ni hi. Hi hla hin ka lungrila ka sam tum le ka hril tum, kan zawt tum hai popo a hrilfie hne vawng niin ka hriet leiin, chu chu hla chu nangin hung siem la tiin music video album hai le mawi takin siemin a hung um a. Tarik ni 16 April thla kum 2026 tuk khan chu hla chu Upa Zokhawsiem Zote-in release-na hun hai a mi hang nei pek a, a chunga khan kan lawm khawp el a. Chun hi hla buoipuitu Pu Lalkimlo le a ruolnu Pi Lalnunsang Zote, ama a saktu ngei khawm a nia. Annihai mi hlutsakna le mi hmangaina zarin hieng chen chen hla hai a ṭha tak el a hung pieng hi an chunga kan lawm tak zet a nih ti chu vawisun hin Nunu Papa Channel fe thlengin kan lawmthu kan hril a. Chun kan naunu hrietzingna dingin hi Zothieng Run tiin ama hming chawiin ama hming puolin kan hang bawl a. Hun iemani chena inthok khan ei nauhai hi ei lo hmangai hle a. Ei hmangai ruol ruolin thu le hla ringawt hin ei hmangaina hi a hrilfie zo naw a. Tiin chuleiin a hming chul loa, Zingkar ei hang tho changhai khawma a hming ei hang hmu nghal a, a hmel hmu anga a um zing theina ding tiin Zothieng Run tiin bukin hi in hi ama hming puolin kan hang siem a. Chu chu mi hlutsaktu tam tak an um a, lawmthuhai an hung hril leiin vawisun kan chunga lawmthu hung hril le hi mi hlutsakpuituhai po po hi an chunga kan lawm tak zet a nih ti chu ka hang hril ni sien la. Vawisun Nunu Papa Official Channel-in hieng ang inpawlpuinahai neia ei lungril hai hril suok thei ding lampui a mi hang siem pekna thua a chunga kan lawm ruol ruolin hi channel hi mi lo thlir pek seng dingin ka hung ngen cheu a nih. Kan lawm e. Awle, tuta a pa ṭawngbau ei hang ngaithlak a inthawk khan nu le pain nau hi an lo hmangai em em a nih ti chu a sukchieng em em a nih. Awle, a dawt hei lut nawk ei tih. Pu Lalkimlo Bungpui hi hla phuok thiem em em a lo ni a, ka mimal tak khawmin ka ngaisang em em a nih. A san chu nu ṭawng le ei literature humhaltu le sukhmasawntu poimaw tak an ni leiin ngaisang an um em em a nih. Famta nunghak Zothiengpui Zate mizie, a ṭhatzie le a umdan hrechiengtu laia pakhat a lo ni ve a, a san chu kohran hmun khata inlawi an ni leiin Pu Lalkimlo Bungpui hin Zothiengpui Zate mizie le a umdan hi a lo hrechieng em em leiin fam a changna hin a mimal tak khawmin a lo tuor ve em em leiin hla hi ama chanpuol bika dingin hla a lo ziek suok a. Chu chu a hla a hung phuokna san le a ziek suokna san hi ama inthawkin ngaithlakna ei nei ding a nih. Hi hla hung suokna san hi hril ding a um a. Chu hma chun tuta hi hla ei phuokna san a thinu Zothiengpui a chanchin tawite zuk hril met ka nuom a. EFCI-a inkhawm ve ve kan na, kei khawm Pathien le kohran zarin naupang Sunday School hotua an mi ruot ve a. Senior department-a an khawm ve a, ama khawm hi a thi hma met a kum hmasak khan. A nungchang hi ka en hlak reng a na. Mi bau zang tak el, innui hiu a mi be hlak, mi a hang ko reng reng khawm, innui hiu a mi ko. A kei lem chu taksa ram taka a pu ding khawmin ni lo. Pu pu a mi hang ti a. Ei lungril hi an nem di hlak a. Hienga a thi inhma ding hi mani ding khang lawm lawm a, bau tlai le fela a um el kha. A hming khawm hi a phur zo a. An thing kanga an chei dan hai khawm hi. Chun ama hi mi tum run a. Kan thaw dan angin EFCI hin summer phat le hin Angel Summer Sports kan ti a. Captain-a an ṭhang a, leader-a. Ball an hang pek ve bawk a. A thiem naw thiem chu. Ana chu an ball pe ta khan ṭhang a nat a lak nasa khawp el a. Mi tum ru ni ti kha. An inhnel an thawk khawm khan hriet theiin a um a. Chu chu a chanchin chu ni sien a thi kha ei hang hriet thut a ni bawk a. A thi ka hriet le inruolin an in tieng ka zu fe a. A pahai, a nuhai ka zu zawng vel a le an um naw a, a ruong lam dingin an fe a nih an ti a. Kei khawm um sawt lem loin ina kan lawi nawk a, ka lungrila Zothiengpui hin a hlu zo a ka lungril. Ka ngaituona a fang kuol hne khawpin ka hriet a. A ruong a hung tlung a ni ti ka hrietin an in tieng ka zu fe thla nawk a. An thim tak khawp el a. Tlangval haiin a ruong an hung zawnna gate an hung phur tlung chun a palin Upa K. Thrik hin inring deu hlekin khekin a kut a fun a, Zothieng, i hung inlawi dan hi chu ka dit naw a ti a. Ka lungril a ṭhawng khawp el a, ka ngaituona hi a fe sei khawp el a. Chu chu thu ringawt chun sawt tak ka lungril a hlu bit a, ka ngaituona a fang nasa. A thi sunna program an hang ṭan a, kei khawm chu kil khata bench-a kan ṭhung a. An khawsak dan hai, an um dan hai kha ka en kuol a. Anni, an pahai u reng, Lalzakham Zate hai u reng, sal ruol an na. An uhai pahni sakhaw mi tak el, Upa Kethik le Upa Thiltinlut an na. Chu chu lai bench-a kan ṭhung lai chun Upa Thiltinlut chu ka zuk zawng a, ka zuk en le, ngha kuol der lo khan a sukin a ngha a, chang chak loin a ngha vung vur a hin, i maw a ngaituo ding ka ti a, Zothingpui thi dan bak hi chu ngaituo nei naw ni ti chu ka ring dan a na. A nu ka zuk en le, nuhmei awm nem ei ti angin, nuhmei a khawm a awm kha an nem bik deu mani, ṭap ngawt, ṭap ngawt a thaw a. Chu sawt naw te hnunga a pa hun a hung nei a. Anni u reng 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 hi mi indik, mi ringum an na. An pum hi len rak naw sien khawm mi ringum tak an ni ti kha mi khawtlang khawmin an hriet ka ring a. A thi dan chanchin ang hril a, indik deuin it ip nei chak loin ang hril khan, a papui, a palien ṭawng ka hriet khel a, a pa ṭawng ka hang hriet nawk a, ka lungril kha a hlu sip ta a. Ina kan lawi ta a, chu chun kan lawi a chun kei le kei ka inngaituo a, ka nau, kei khawm ral khata um sien, thiemna dit leiin hmun danga rinum le harsatna nu le pa chun tuor de mei ni, ei nauhai le khan thiem phawt le tiin hang tir dawk ve lang ka nau hieng hin a thi dan cha hi hang hre lang iengtin am aw ka um ding tia ka ngaituo lai tak chun ka lungrila hin ka zan tawnmang amanih, ka mitthla amanih tiin ka lungrila hin thu a mi hung deng ta a. Chu chu lekhapuon le pen lain ka ziek dawk ta a. Zan tawnmang hlak ni si lo, ka mitthla hlak ni si lo tiin ka ziek ta a. Chu chu a chang khat ka hung suokna kha a nih. Ka ziek, ka ziek a, kei le kei ka zuk inhmet bel pei a, ka nau ni ta sien la ka ti a. A suol hnunghai ka zuk ngaituo kir a. A suol hnung ruok hei huoiin inahai um ding a na. A room inring deuin um ding a na tihai dam ka ngaituo a. Chu chu a chang hnina khan ka hung ziek nawk a. A dawt dawtin ka hung ziek a. A chang khatna a ka ziek lang kir nawk met lang ka lungril latu em em chu hostel-a khan a khatin thlaphang deuin um chu ring a um a. Room-a te khan um a ta, thlaphang deuin um a ti ti chu mitin ngaituona chu ning a tih, kei khawmin chu chu ka ngaituo ve a. A thlaphang lai chun santu ding chu zawng rawi naw nim. Nuhmei te awm nem kum 17 mi chau chun. An u reng hi, a pahai u reng hi sal ruol a ni ka ti angin pasal, nau pasal an hau a. A thlaphang lai taka chun santu ding hang ko sien la, a ṭahai ama san ngam ding an tam awm, an tam lawm lawm awm ve le, inring deua hostel-a a khat chaua a ruong hang zal te dam chu ka mitthlain ka hang hmu a. I thlaphang ṭap rawlin santu ding i ko awm si a. A santu ding che u le nau, ṭhen le ruol, nang san ngama pen suk ngam an tam ve le ti damin a chang khatna khan ka hung inzawt dawk a nih. Chang thumna ka hang ziek nawk a. Ieng ieng ka ziek khawmin a famkim thei naw ding a nih. A famkimna chu van ei tlung pha le chau ding hi a ni leiin tiin zing khuo a hung var pha chun, khuo a hung var pha chun chu hnungsawn ram reng reng hi ngai ta loin sandamtu kuoma la leng ei ta. Chu hun chau chu kan la ei thlir a nih. Eini ringtuhaiin ei hmabak ei beiseina insang tak van khawpui ei lut pha le ei um dan ding inhawizie ei ngaituo hin chu chu chau chu ei thlirin ei beisei a nih tiin a khar nan kha thu kha, kha thumal kha ka bel a. Chu chun hla kha a hung suok a na. Chun a sak ding hi kan han ngaituo lai chun, tu maw a sak ding ka ti a, ka ngaituo, ka ngaituo le, ka nuhmei, ka hmangai em em ve, Lalnunsang hi hla sak thiem a lo ni a, ka ti a. Kei khawma thiem ka ti tho a, mani nuhmeihai inpakna ni loin. 2009 ti hai khawm khan Lelte Award ti hai dam lo dong ve a. A chuoi ta a, ama hi a ring a na ta inthok lemin chu hla hi a sak ṭha thei rak ta naw a. Amiruokchu ka hla phuok ngei ama hang sak khan a hlu ding a nih ti ka hriet a. Ama khawm ka hang hril le a phur ve lei khan hi hla hi ka nuhmei ngeiin a sak dawk a na. A thluk hai khawm hi kan pahniin table-a chair le kan thaw a, hieng hin thaw ngai ta, hieng hin thaw kan ta tia guitar key kan hang hmet khawm a. A thluk khawm hieng hin hung indawk pei a nih. Recording kan hang thaw a, recording studio khu lai Dinthar Veng-a hun Barne um a. Ama chu la ṭha rak naw sien la khawm, kha hla kan sak kher kher kha a hit fu khawp el a, rawl kha a original rawl ang takin a hung suok thei bawk. Chuleiin chun hi hla hi Pathien remruot am a ni ding, a hung suok dan le a um dan ka ngaituoin kei ka lungril a tawk el khel a, mi khawmin an lo ngai nuom ve ning a ta, Pathien zar chauin hieng hin a hung indawk thei a nih. A phuok hi Pathien remruot khawm ning a tih ka ti ang khan, hi hla ka siem zo hin hang ti veng ka ti e. Hi hla ka siem zo te hin a Joseph Thingpui ruong khawm chu an phum ta a thlana. A ni hni zan niin ka hriet. An phum zo a ni hni zan chun a pa U Zakham te hin a mi hung phone a. Kimlo, Pu Kimlo, a pa khawm hi a nu, a naunu hin a pu man ding. Mi hi inza deu hin a biek hlak a, Pu Kimlo a mi hang ti a. Kan nina ka hang ngaituo lem chun chu anni khi kei khu Pu a mi hang ti te hin ei nervous vang hlak a. Pu Kimlo, hla siem ka nuom a chu ka lungrila um po po hi ka ziek dawk thei hmel naw a, mi ṭhangpui ta lan a hung ti le. E, U Zakham, ka lo hril naw che a chu, hla ka lo ziek dawk vawng an sawn naw ken ka ti a. A ṭha chu, ṭha chu, an le mi hung thawn sin ta la, hla ziek chu ti a. Ka hla ziek chu notebook-a mi ka ziek chu ka zuk thawn ta a, a ti ma. A va ṭha de aw, ka lungrila inlang ang chin i hung ziek dawk a nih. Music track siem ei ta, chu chun nunin sak sien la aw ka ti a, ni raw se, ni raw se. A ṭul po po lo ngaituo la, ken maw ka phur vawng ding a nih a ti a. Chun a track hi nuni ka nuhmei a saktu nu hi tum track a insiem tir ding a na ka ti a. Ei ruolpa Khawmawia mi Robert Rodik track siem thiem a um an nawm. Inthlahrung ṭhak lo a, ei insiem tir thei ding a ti a. Robert Rodik chu Hmar khawvela ding chun music tieng chu professional musician ve niin ka hriet ta a. Music in thiem em em a. Ama chu kan hang thawn a. Mawi deuna music chu a track chu mi thawn kir a. Chu chung ang chun a track zui chun nuni nang kan hang sak a. Keinin kan hang sak zo vawng a. Mobile-a kan thun ta a. An U Zakham hai in hung ro van ngai tir ei ti kan ti a, zan khat kan zu fe a. Release dan ding dam iengtin am program an lo ri rung reng reng ngai dan dam iengtin am an lo nei. Tiin indon malamin a hla ngai tir ding chun nuni le hin kan zu fe ta a. An ina. Chu zan chun an u far ṭhat deu an hung kei dawk a. Hi hla hi kan zuk play chu. An nupui nu, hotu nu Khawlnei ṭapin a zui ta a. Kan ngai zawm nuom ta naw a. Chu chun U Zakham chun thuthlukna hung siem ta a. Release chu ei release ding a na. Ieng po khawm ni sien la. Kan rawinu pakhat Dibrugarh-a inchuk a la um si a, tu lawm lawm hin ei release chun ama khawmin hi lai lo ngai sien, nakie hne naw pal a ti, ama hung dam la nghak tum ei ta a ti a. Ni el raw se, chu chu in thu thu ni ta raw se ka ti a. Chu zo chun kar hmasa khan a mi hung phone nawk a, U Zakham chun, in ei bawl ve sun sun te kha ka ngaituo, ka ngaituona Zothieng a hriet zingna in dingin hmang ei tih kan ti a. Chu in hawng malam chun ei hla kha ei release ding a nih ti dam ngaituo dingin la hung vat ta la kan in tieng a ti a, an in tieng ka zu fe a. Kan pahni chun kan titi a, release dan ding, a release tu dinghai, tu tu mei ruot ding a ti a. Kei te bawk hi a mi hang rawn kuol vel a. Upa Zokhawsiemin release sien la kan ti a. Chun kha ni khan an inhawng ni hin danglam takin kei le kei kan inkhatna ni loin Pathien ropuina ding lem ni sien la, Pathienin lungril le hla phuok theina dam a mi pek hi Pathien ropuina ding lemin hang hril vat lang. An inhawng ni le cassette kan release ni chun kan nupa te hi kan phu ruol loin thangsuo puon an mi hang insil kha ropui kan ti taluo a. Chu chau chu la ni loin envelope sunga, envelope an mi pek a, a sunga iemani thil pakhat khawm umin an mi hang present sak u kha, anni chunga khawm lawmthu ka hril a. Chu le inruol ruolin hi po po, hi chen chen min tlung theitu ei Pathien kuoma lawmthu kan hril ni raw se. Awle, tu khan hla phuoktuin hla a hung ziek suok dan hai fel takin ei ngaithlak ta. Tuhin a hla phuoktu Pu Lalkimlo Bungpui a nuhmei, Pi Lalnunsang Zote Bungpui, kum 2009 Mizoram Music Award, Lelte Music Award lo dawng thei ngatin thiem taka a sak ei lo ngaithlak ding a nih. Kan zan tawnmang am lo ni, kan mitthla lem am lo ni, chunnu chawi lo rai ra i ngi. Thiem zilna run sanga fam i chang el hi. I thlaphang insamtu i ko awm si maw? I chu le zu, ṭhen le ru, nang san ding a pen sunga an um an naw. Lamang le chai i rel ta si naw, kan phal naw che, fam dai ril chang dingin. Ṭhang naw chun ei run sung khawm, ṭapna hmun an chang zo. A harsa ngei, a harsa ngei, ka nau dut la, aw Zothieng. Hi na vara mi kaisan la khawm, Bawite nangma chawi lien tu chu, chunnu lunglai. lai kan bang thei naw. Ei run reng el changin i kut su mawi hai, i sulhnung hai kan thlir bang naw. Sakhmelin nui hi vawng, zai ei vawr hun lai. Lamang le chai i rel ta si naw, kan phal naw che, fam dairil chang dingin. Ṭhang naw chun ei run sung khawm, ṭapna hmun an chang zo. A harsa ngei, a harsa ngei, ka nau dit lai, aw Zothi. Mi hnem hlaktu kan ngai ngei che, kan mang bek a hung leng nawk la, ei run thim sukhlimtu Bawite. Hmarang vul ṭan ding chauin maw, i dan her tlik ta che hi. Chatuon khuo a hung var pha chun, i hnuoi rinum nungsun ram hi, ngai lovin sandamtu kuoma, chuoi ni nei lovin la leng ei tih. Chu ni chau chu i chun le chu ha, kan beisei le kan inhnemna a ni ta. Lamang le chai i rel ta si naw, kan phal naw che, fam dairil chang dingin. Ṭhang naw chun ei run sung khawm, ṭapna hmun an chang zo. A harsa ngei, a harsa ngei, ka nau dit lai.